Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateTeamCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Benvenuti, siamo i gran, siamo tornati con un nuovo episodio Rock2DigioOne, questo c'è la serie A Bug E il telefono squilla e rispondiamo più tardi Non so poco il tempo Abbiamo cambiato squadra? Basta, non abbiamo cambiato squadra Abbiamo fatto dei nuovi innesti che non vedete perché non c'è tempo Quindi ve lo diciamo Abbiamo preso Hazard, abbiamo preso Ramirez Abbiamo preso Company, abbiamo preso Sanchez Abbiamo preso Di Maria E me ne manca uno E c'è chi importa Ah sì, c'è chi importa Oddio, non me ne manca Oddio Sanchez La parla per Ramirez Perché Ramirez Oddio Comunque ve lo faremo vedere la prossima volta Perché adesso sta caricando l'SD Cioè non c'era più spazio Quindi non facciamo tempo a fare tutta parte Anzi può essere pure che finisce prima Sì, probabile Kyle La parla per Hazard No Bye Edemo, edemo Il giardino di veneno Proprio Ci abbiamo proprio la cattiveria in corpo Dalla partita di prima Dobbiamo questo Dobbiamo Batteremo set a zero Oh, questo sta affatto Come ragazzi che fai? Non va bene No Basta Eci fuori Olè Grande Piotr Piotr Sai che cosa sai Parti d'ungel Angeletto Angoletto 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 Sì Vabbè di nuovo destro Ma che cazzo No Eh, ma chi Ma chi Ma chi È inciampato Occhio Tranquillo Ci sa Gerica Achille Gerica Achille Non dico che porta a sfiga Ma andami Oh, ma perché rallenta così tanto questo Oddio Sarrige Oddio Sarrige Oddio Sarrige Non c'è nessuno in mezzo Quindi fa tutto lui Tira No Come hai fatto a mangiare Troppo presto Tira la tua carcola Spinto qua Era troppo presto Mamma Muoviamo, eh È arrivato il momento, eh Passa quanto vuole la mia Ese comunque Boom Così, è così È così, oh C'è un cazzo da fa, oh Quarantaduesimo, oh Sempre L'ultimo cinque minuti D'ogni tempo È script Cioè Facci caso Quanti coppiamo qua A quest'ora Madonna Ma glielo fai Boom Fernandigno, ragazzi Fernandigno Vai, Eden Vai, Eden Che è? Che ha fatto? Cioè io l'ho andato dritto No No Sì, è il primo tempo Tanto sempre Sempre così I partiti nostri Oh Vabbè questo Che cazzo Oli via Oh Fammi n'ann'gua Guarda, fammi n'ann'gua Guarda, fammi n'ann'gua Non c'ho parole Non c'ho parole Oh, e che cazzo? Dai Dai, Sarice Dai, però Mi capita solo con noi Che la lascia prendere Un giallo che Sanchez Dai, è così Questa punta Poi un giallo Deve non si sa Ma un fallo Ah, vuoi votare? No Ci hai ripensato Ok Ma che Quale era un fallo? No Che passava sta non importa Mannaggia Oh Guardami Bella Dai, Maria Dai, Maria Dai, dai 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 Cazzo Deve finicela No, no Che cazzo fa questo? Perché se ne vanno i giocatori? Guardami dietro Qua Bella No T'ho trovato il basso Va bene Oddio Non ci posso ridere Mamma mia, che palla Fallo, fallo Sì Sì Cazzo Sanchez Se mangiamo sta partita Mi cazzo Ma di brutto, eh Mamma mia Dai, cazzo Stiamo dentro Mamma mia, Peter Peter, Viotra Però, Petro Non lo so Come ti chiami Dai Tocca che si stessi I ultimi 5 minuti Oh, che è sto buco Va bene, va bene Non male che piani Sotto, sotto, sotto Posto, 14 minuti Occhiamo, eh Guarda qua, subito dalla No, andiamo avanti poi Rompendo un altro Finisce qui Va bene, va bene Porca droga Finalmente una vittoria Una vittoria Non fare già una sconfitta Non siamo fatti manca niente Fino adesso Otte partite Siamo a 4 punti Va bene, dai Siamo fa C'è sta Noi si è beccano Al prossimo video Come sempre E forza sempre I vecchi trapani Ciao Bella